Zawpi lâta pahneisana ta ahyna Mekha vaw hnei ta bie sila. Ama awnanopa Mara Evangelical Church chôchia General Meeting 2024 pa January thla nei 28 nei liata pahâsa hawhta, 2024 pa châpa Hawtinawh Zosku Mawkhawh Naihti liana heta Sama UCAP tao awpa ama châ kha, anohna thla nata châ naihti zy tahmâ he pahneisana ama hnei aw. Zu thla nei 1 nei tawhta Zu thla nei 14-na nei 5 chô, Monday to Friday taihta camp tao awpa châ hawhta, Mawh dawh 1 tawhta zâlâ dawh 4 chô taihta tao lymâ awpa châ aw. He liana heta pachutuh awpa châna heta Pastor Michael, Abundant Life Church Class chôchia liata Church Pastor tawhta Class Bible Institute liata pachutuh chhao, chakao ngâ haipa, nôpawpa, mei ngâpa, ano he special châta hro châ aw ta, ano bao khâtuh awpa châta kei Pastor Auko Lawreipaw, MEC chôchia biatuhpa, Church Pastor ta ei bao awpa châ aw. Liata kha rai châ chhao ta ama awnano tawhta, a kô he cha specialist vei ta ama tao awpa hawhta kheina awpa ta, kô thlina bie thei thai haw kho la liata tawhta, a chu thei awpa ta pahâsa châ ta, cha liana chata kô 1 tawhta chô lâpa zydua liata he ama theina ma aw châ khiah cha chu thei aw châ bie zy ta ama pahneisa cha hnei. Cha liana chata ama awnano tawhta heta transportation châta charge vei, nata a bao aw châ khiah ta a ngiana hawhta, motor châ châ chhao ama thei aw ta transportation charge tawhta heta, ne, una ne la aw ta, cha hawh kha chata nei chô lâ liata nei chô pati lunch châta, pâ ngâsâ ta, ni deina awpa châ chhao ta maniah pachu paneipa haw. Chavâta chôchia area ta a chhipa liata awpa, ama ngiapâ lâpa, Mara pho zydua ta, chi nei chhao châpa, hlao thei aw ta, ama zydua ta chhao ama bie châ khiah cha, he ama Summer Youth Camp liana heta maniah nama vaw hlao aw ta, Zisu Krista moh ta ama cha hro. He mei ngâ châ vâta mei ngâ special ta pachuna hnei aw ta, eima he Mara reih lâ tawhta pachuna hnei aw. Cha liata pachu awnanopa ama course a châ awpa ama châ tawh chaipa, Mekha na liana heta pachha châna, salvation tahpa châ aw ta, a mei nona liana heta ama châ tawh awpa cha Krizyhpa hro, Christian life tahpa châ aw. A mei thôhna liata ama châ tawh cha awnanopa pitleina hro, maturity life tahpa a châ aw. Cha no cha ama châ tawh chaipa pachu awnanopa course, ama main course a châ châ aw ta, Friday camp châ pi ta, Saturday, nei 15, Zu thla nei 15 nei liana heta beach lâta bâti châna program chhôhkha pazao châ aw ta. Chavâta chata beach lâ chhôhkha awnanopa zydua ta la fie aw ta ama pahneisa chipa hawh khata, fiena châ he ama camp he Khazohpa ta hlaotlouna baona lia pie sala, a chô liata pachutuh zy châ sy, a chu awpa no zydua ta châ sy. He la châta ngâchhihpa, bôchhâ awpa, Krista nata awnanopa châta, ngiapâtuh phapa, mietaku phapa, paituh phapa, pachutuh pha zy ama kaw châ thei nawpa châta, he program ama camp hmâ ta Khazohpa ta thei ta baona lia pie mawh sy. Amen.